Assalamualaikum, halo teman-teman, ketemu lagi sama Aye Baron si Ondel-Ondel. Di video kali ini nih, Aye mau kasih tahu nih, kemarinan Aye ketemu teman Aye, Juragan Jengkol, Ojenap namanya. Sekarang dia punya hobi baru, ngibing di pinggir jalan sambil parkirin mobil. Hahaha. Ini dia nih teman-teman videonya, ditonton ye. Oi, Empok, Ojenap. Oi, sini. Bang Baron. Bang Musik, setelin lagunya yang enak. Ayo mau joget nih buat Bang Baron. Lagunya yang kayak di TikTok itu mah yang viral ya. Bang Baron, bentar ya. Ayo mau siap-siap dulu, pengen joget spesial buat Bang Baron. Iya. Nah, udah siap nih, Bang. Ayo mulai joget nih, Bang Baron. Bang Baron, apa kabar? Gimana kabarnya? Jamilanya mana? Alhamdulillah baik, Jenap. Jamile ada no di rumah. Puyeng aye, tiap hari tiktokan mulu kerjaannya. Aduh. Na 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 na. Oh iya, Jenap bagaimana kabarnya? Masih dagang jengkol? Baik, Bang, alhamdulillah. Udah kagak, Bang, sepi. Jadi ya begini dah. Dia kerjanya ngibing. Mari parkirin mobil. Hehehe. Emang ya, si Jamile dari dulu ondel-ondel yang paling narsis. Hehehe. Tahu tuh, ayah mah puyeng liatnya. Hehehe. Oh iya, ini ayah videoin ya, Nap. Sekarang pan ayah punya channel YouTube. Wah, Bang Baron narsis juga ya ternyata. Biar kayak Hatta Halilintar ya. Hehehe. Iya dong, Nap. Pan ayah mau semua orang tahu ondel-ondel. Hehe, iya bener-bener, Bang, bener. Ayo mau sapa temen-temen YouTube abang nih ya, Bang Baron, sembari ayo joget. Halo temen-temen, jangan lupa like, share, sama komen channelnya Bang Baron. Namanya apa, Bang? Namanya ini channel Abang Kalip sih, namanya Kalip The Explorer. Jangan lupa di subscribe juga ye. Iya. Ayo dari ulang dah, Bang. Jangan lupa like, share, komen, sama subscribe channel Kalip The Explorer. Gitu ya, Bang ya biasanya ya. Iya, Nap. Makasih, makasih. Empok Jenap jogetnya yang heboh ye, biar teman-teman ayah pada suka. Haha, siap, Bang ya, ya heboh nih sambil markirin ya. Oke deh, Nap. Makasih ye sebelumnya. Nah, same, Bang. Nih tontonin terus ye jogetan aye. Cihuy. Bang Baron, kayaknya aye kagak bisa lame-lame nih, Bang. Bang Baron ame Jamile sama temen-temen YouTube. Sehat-sehat terus ya. Lain waktu kita ketemu lagi ya, Bang Baron. Salam buat Jamile dah. Bang Baron ame temen-temen YouTube semua. Deh. Iya, makasih banyak ya, Mbak Jenab. Hati-hati di jalan. Dadah.